Don't worry my brother. Unajua tulifanya hiyo ngoma pamoja na Double J kutoka kwenye upendo. Hamna malipo, hamna lolote. No. Unajua management wanakuwa na shida zao. Wanafanya mambo tofauti na vitu ambavyo sisi wasanii hatuwezi kuelewa. Lakini nataka nimsimamie moja kwa moja Double J. Hapa tulipo ni Brussels, Belgium. DJ Paulin, mwachie mwanangu aende zake. Babylon system. Mwachie mwanangu aende zake. Hamna malipo pale, ile tulifanya kwa jinsi ya upendo. Usimlazimishe. Come on. I love you Burundi and the video is coming. Double J Chameleone coming soon. Lino G afise big mind, ari humble no muziki kandi nawe afise bimugoye ku muziki nyene wiwe, nanje afise bingoye. So duhuranye tuganira umuziki mugabo nyene we niwe je nije ni peace nije Paulin no musaza kaisa no gabo jinja ni jambo afise urugo Bin Man Boy nawe nyene n'aba star bakora cyane gose. Paulin amaze gushikana n'abarimvyi benshi kandi cyane. Dramati, Fizo, sorry, MB Data. Ni benshi. Urashobora kuraba abantu nka batatu canke bane mushwanye. Ukaraba ati ndi mukuri canke ndi mwikosa. Umaze kwiraba wenyene ubwi wawe ukavuga ati kumbe ndi mwikosa, gusa imbabazi birasanzwe. Me a location, baby me a location. Location, baby give me location, baby. Yeah. You are my patient. Dajenguhe medication. Honorary situation. Iyo hola sikene affection. Yes, bakunzi ba Yaga TV, reka ndabekaza ngenda bashimira mwebwe mwese mukomeje kudukurikira. Wabana mu gihugu cyacu cy'Uburundi. Waburi media sibana kugira ngo big up son and don't give up. Yes, iyo ntango gukora ikiganiro imisi yose nkunda kubwira ngo gahunda no kudacika intege. Iyo ucitse intege mu bintu urakora bituma usubira inyuma, bituma utakaza inshuti kuko nta nshuti y'umuntu akenya namwe murabizi, bituma like gucika intege en general si ibintu byiza nkuko umuntu wese ashobora kuba afise iyo experience. Yes, iyo ndi ngaha rero kuri Yaga TV mubamubizi ko muri kumwe na Mignon toujours kuri microphone. Ukaba utaga subscribe nangenda gusaba ugire subscribe, ukaba kuraraba ibiganiro cyacu kubanza gufashije ni byiza kugipartage kugira ngo benshi muri rusange bakomeze guba support bavuga ntumbaze. Iyo ndi ngaha rero mubamubizi ko ntari cyanyene iyo ndi cyanyene mbafise deba ariko iyo ntari cyanyene mbafise mu invite kugira ngo tube turaganira. No musi nabazaniye umuririmbyi w'indirimbo zitari nke kubaka izina byaradutwaye umwanya muze mubiha agaciro. Dore kubaka izina ni ibintu bigoye. Hari umuntu asora indirimbo hit ya mbere ya kabiri ya gatatu ya kane kaona nyene ni musanga mutabyitaye ariko mwe mubyitaho kugira ngo mudufashe s'il vous plaît. Reka nakire umusubire wanje karibu cyane. Merci beaucoup. No meze neza ariko meze bon. Amakuru yawe? I'm good ariko ndabibona umeze neza tu. Urabibona? Wose dufreshe twagute. Ndarenze. Cyatari. Katika. Akungene mba niyemera ubundi birarenze. Iyo ndigaha rero banje ko tuba tuzi na nyine. Hari abantu bavuga ati none gutwakirira umutumire kamago twe turamuzi. Tandura abakunzi wacu ubundi twikomereze. Sali mwese mudukirikiye. Ndabaramukije nta birenze nkunda kuvuga makeya cyane sa. Ndavuga nyene buke nyene. Nishambuke cyane. Niwe uraberewe. Merci beaucoup. Ndasabye cameraman waje kunyerekanira guhera ku kirato. Agende kucambwe noneho cawe navyo tubiha agaciro. Kuntu byantwaye umwanya sasa byantwaye n'amafara. Bibaza. Bakaje bagenda batabibona. Ni makeya ariko nyene mugabo. Yasi make. Naje mbona ko ari menshi. Guys mwe murafise umuntu ngene yatwambariye. Ahanyi ibindi ko ndabivuga kagagari karekana ikirato cawe. Ariko arerekana ipantaro noneho irenze. Ariko arerekana ibintu byose birarenze. Ipantaro igaruriye meze ukuntu byose tu babifatiye umwanya. Je ngo ari abantu bamwe babaza ngo wambariye anga mugaje ndabona ko atari make uko biri kose. Si make kandi si menshi tu. Aya mana aba make bivanye n'umuntu.
Merci beaucoup. Unamuzi natumiye umuririmbyi canke umuhanzi. Sorry. Umuhanzi? Icyo ni Kinyarwanda. Chanteur. Cyangwa artiste. Ikirundi bavuga gute? Umuririmbyi. Wize amashuri ya gute gawa? Suri umuririmbyi? Ndumurimbanyi. Uri umurimbanyi? Sawa sawa. No muri titre zo kwandika nti umurimbanyi natumiye no munsi. Ya ikirundi cyo? N'abatakizi. Umuririmbyi nacu. Umuririmbyi n'ibya cya kirundi kiba kije muri 2015. Umurimbanyi kuva kuri ba mwezi gisabo umurimbanyi. Mwezi gisabo nawe umurimbanyi. Yari umwami. Umurimbanyi uzi wa kera ninde? Umurimbanyi ni Christophe Matata. Ni ba Chancho Amisi. Unamuzi no turanamva no ngahatwize. Cyane. Guys, umwemvite wanje muri ko murabiraba. Mubona asa nande. Jean, je ngomba mu artiste basa. Wiwacu sanki hanze rusepa. Mugabo ndashaka mutubwire. Bo batubwire. Muvuge none wewe. Ariko wewe. Nta muntu arakubwira ko usa n'undi muririmbyi reka kubona look kavuga ati uyu mutipe urasana naka intoke umushatsi usa nande uri kurabiraba abantu bagenda basurazi ndakubwira umuntu musa nawe hari umwana twahuye ejo murasa byatari mwahuye mwahuriye mw'ibarabara ndiko nyene asa nk'iwanje oya uramusumbye by the way barakunda kumbwira ko nsa na Lino G abantu benshi si umwe si babiri si batatu ariko gusa birasanzwe abantu bagenda basa uretse ko dusanzwe dukora umwuga umwe n'umugenzi n'umujama turaciringa kenshi n'umu artiste ariko yandikana neza bya hatari rero n'umu artiste nkanje gusa uretse ko dukora umuziki utandukanye wewe aririmba style imeze uko nanje ngenduko rero si bibi gusa n'umuntu kandi ndamwemera tu iri kuraraba ukaraba Jean de commentaire ari hano nshaka mu commentaire akavuga ati oya ntibasa ahubwo aramwigana ibintu agira gusiga inzara tubizi kuri Lino G look mu mutwe tubizi kuri Lino G canke niyo muririmbya ku Facebook akavuga ati okay ibyo Lino G agira nanje ntegeza kubikora mu Burundi arabaririmbyi benshi bazi kuririmba ushobora ku Lino G gusa ni benshi bazi ushobora kuraba ukavuga Fizo aririmba ku Sadbi aririmba ku Bifes aririmba ku Diwana aririmba ku so ni Lino G aririmba neza ariko si ukuvuga ngo nukumwigana je ibintu by'inzana bitanguye 2017 indirimbo yanje ya mbere kuri YouTube muze kwiraba yitwa Tosa kera cyane rero sinibaza ko nabikoze kubera we ndabikora kubera something kasanga muhuje vibes okay tukiraho nyene cyo kuvuga ko musa coco like kugira ibintu vyiwe hari abantu maybe uko umwe yatanga kumenyekana gusumba uwundi urumva ko na indirimbo yawe ya 2017 mana umuntu aba yumva ko watanguye kera umuntu aca yibaza eske mu buzima busanzwe wavuze ko akwinspira ukavuga ati yego me vraiment ndamwemerera ko umaze kubona mufise look imwe ntibigeze umwegera uvuga ati wanje vraiment kumwegera si turamaze kuganira kenshi na mindset afise big mind ari humble naje aranzi tu di humble byatari rero jewe ni so kuvuga ngo hari ibintu birenze none ari kumubaza kubera no muziki kandi nawe afite ibimugoye ku muziki nyene wiwe nanje afite ibingoye so duhuranye tuganira umuziki mugabo nyene we niwe je ni jewe ni peace ni jewe okay reka twigiye muri carrière yawe byabo musa mwahejeje hari akantu uvuze numva ka like ndaba yampe gute like numva nyene muri je birancanze gato uvuze ko watanga kuririmba muri 2017 indirimbo ya mbere hazi imyaka ingahe sinzi harura umva amashuri afise I think hafi imyaka 7 merci beaucoup uri mu muziki merci beaucoup kwera gutega dushika intege nivyoroshe bivuye ko atazufise n'umwe nka wagiye bane ngo ntazofise
nyene n'ubuntu bw'Imana tu nta nguvu umuntu yoshiramwo zatari kubera umuntu gucika intege abantu baracika intege natwe turi abantu ariko nukumenya ico kintu urimo kugira ukikora nk'akazi tu nta bindi ni n'ubuntu bw'Imana byonyine imyaka indwi uri kurakora bitoroshe kandi bitoroshe harageze aho umuziki ari wo uno munsi wicaye ukora byonyine akaba ari ukwinjiza amafaranga sike kuri wewe bimeze gute time n'umwanya jewe ndaha umwanya kubera umuntu wese kubera umuntu no musadandaza amavoka ejo arashobora kuba umutunzi rero n'umwanya rero jewe nanje shobora gucika intege bandindira umwanya wanje ntibiracamwo ndashima Imana ariko ndashima Uwiteka n'umwanya tu umwanya iyo tuvuze kuri ico kintu nyene ntiwumva ucitse n'intege na gatoya ngo uvuge ngo wapi ibi reka ndabivemo gucika intege nakubwiye turi abantu yego ndavyumva gucika intege biramaze gushika ukuvuga ati ndabihevye noneho kubiheba ntikirashika ico kintu rero no gutahura gusa ahubwo ivyo bintu burimo gucika intege biraba cane nakubwiye ko biba bitoroshe rero gucika intege biraba mugabo n'ubundi buzima ntibavyoroshe ariko urarindira umwanya wawe tu okay ahanini umuziki w'Uburundi bakunda kuvuga ko udatera imbere wo muri rusange ubona ari iki gituma umuziki udatera imbere gawe kandi hari abantu benshi bateye imbere bakiza bagisora indirimbo ya mbere paba barafatishije ariko undi muntu agasomara imyaka 6 imyaka 7 imyaka 8 ntabasana uregera kumva barakugaye ko canke oya reka ndakigire guye aje ndahari ubona ari iki gitumye umuziki udatera imbere n'abandi sorry umuntu ndakubaza akabazo nanje naho nanje ntariko ndabaza umuntu umuririmbyi uzi yateye imbere mu mwanya muto ninde ni benshi mvuga umwe niwe nkeneye hari we love music Antoine yamazemo seto ntibamazemo seto mvuye ko bate uravye indirimbo aho twabamenyeye tubazi nka team no mose yikorana ntibamazemo imyaka myinshi nta myaka indwi bamaze bataramenyekana n'indirimbo yahuziye wabo ni nyinshi vrem imwe basuvuga bamenyekanye ko oya ziko ndaziririmba okay ariko we love music nabake ntitubitebeko ariko nta muntu aza no mu buzima busanzwe nta muntu ashobora kubaka inzu nk'iyi ubona uko nyene ushobora kubibona wewe uko oya bon hari abantu hari ikintu ngenda kubaze ngaho nyene nta numwe yateye imbere ariko abantu bafite management akeje baratera imbere cyane wowe wibaza ko jewe rero ndakunda management canke management yarizo nibigeze kubamwo ndazireka kubera umuririmbyi niwe yimenya amenya aho yavuye nashaka kugera nashaka kugera rero iyo uba waravuye murahura bagagushiramo amafaranga ariko bashaka profit wawe yego rero urashobora kumubwira icyambere mindset yawe aho ushaka gushika rero mutagihurije k'ico kintu si kibazo c'amafaranga amafaranga twese turayafise nta birenze je nta mafaranga afise mugabo ahubwo ndumva mu boss muri jewe tu ari ikintu nshaka gukora avuga ati iki kintu no mu boss tutagihurije ko ndakireka donc management irafise uruhara kwiterambere ry'umu artiste wabo cyane gose ariko barashobora no kugusubiza inyuma kandi barashobora no kugusubiza inyuma aha ni nshaka ko iki kintu tuganirako imbere ko dushaka ko indirimbo yawe nshashe kandi iryoshe cyane guys abantu mutaja kuri YouTube mugere kuri YouTube channel yiwe ni Peace ku mbuga zose nkoranye ku mbuga ngorokana bumenyi ndagukubita nigyo zinakoresha ku mbuga zose hari ikintu kamwe shaka ko tuvugako hari ibintu bimaze iminsi biriko biraba hagati ya Birman Boys na DJ Paulin bamwe bakavuga bati igituma umuziki utanatera imbere nuko ari abantu baza kwitirira ibintu twakoze nuko hari ibi nibi mugabo we ku giti cawe ntuze warayibonye ibintu bimaze iminsi hagati yabo we as an artist uriko urabiraba
sinabangura kuri yahe kote mugabo wewe bijya bintu giye bibonye gute niki byica mu muziki ikosa ryabereye hehe wewe umaze kumva kote zose question merci beaucoup merci sana iyi question irakaze sana abantu bashobora kubitahura ukundi mugabo ko umuntu wese atahura ibyo yumva tu uko ashaka ariko jewe ndi umugenzi wa Binman Boy n'abagenzi banje bo hafi Paulin turamaze guhura tukaramukanya ciri bisanzwe mugabo si umugenzi cyane gose rero umuziki sindi nkuko wabivuze merci beaucoup sindi ko ndahengamira ha kubera jewe nanje am artist kubera challenge bahura nazo nanje nzozihura nazo cyane ndamaze guhura nazo Paulin n'umusaza kahise n'umugabo w'ijinja n'ijambo afise urugo Binman Boy nawe nyene n'abastari bakora cyane gose rero ikibazo cyabo ndamaze gukurikirana interview zabo bariko baraterana amajambo rero ni Paulin Paulin amaze gushwana n'abarimvyi benshi kandi cyane Dramati Fizo sorry MB Data yende ni ndega Dramati ni benshi rero ni umuntu nka jewe nagenda amaze gushwana n'abantu hari abagenzi tuvukana abavukanye tuva mu ndimo turamaze gushwana kenshi mugabo ryari kosa wanje kandi nabasavye imbabazi urashobora kuraba abantu nka batatu canke bane mushwanya ukaraba ati ndi mukuri canke ndi mwikosa umaze kwiraba wenyene ubwi wawe ukavuga ati kumbe ndi mwikosa gusaba imbabazi birasanzwe rero Paulin Binman Boy nakubiye turabagenzi turamaze turayaga n'ubu nyene n'isaha tuvugana n'abagenzi rero ndazi kibazo aho kiri sinje kubivugira kuri kamera ariko babiheze tu bose n'abantu b'abagabo bashinga ntahe baganire tubihere mugabo Paulin DJ Paulin umuntu acumva uko nyarumva ko hari akabazo niki byica mu muziki ntacyo byica kubera Paulin aba ari business yiwe Binman Boy ni business yabo rero ntacyo byica ni ntibona ko ari kwagira amatuwa none cyane kandi na Paulin nawe nyene byiwiwe no kuraba gusa umuntu ko atakuburira indero tu hari kugenda akunda kuvuga ko bari imvya mu burindero we yego ntavyo wabonye yarabivuze nimba ari kukinya ibiganiro yakoze yavuze ko bari imvya mu burindero nawe usanga bahurira indero ndakivuga ngo ni kimwe ku kindi merci beaucoup ngo nyene abantu nze bacu baturabire barabe ko genre barabe aho ibintu bihagaze mugabo nciye numva harimo n'ikindi kibazo wewe ku giti cawe ni byiza ko muririmbyi agira management canke ibi bintu byo gukorana batasinyiranye nk'aba artist n'abantu bavuga nko kwa DJ Paulin nkiyaba hariho nka contrat yico gikorwa nibaza ko atavye impari biba bihari byose biba biri clair baba bavuze ati contrat ngizi baba ariko bavuga kuri contrat ntabara amatiku twumvize ko mahazo sose mugabo wowe ubona genre nigicara gikwiye kuba hagati y'abaririmbyi n'abantu benshi bakorana hagati yabo muri rusangi contract nibaza ko contrat ziba zihari nta gusa hajya kuri kamera nta contrat uzana kuri kamera ariko kubera kwisinya ntibari kuri kamera rero kuvuga contrat ziba zihari nta business ushobora gukora kubera Paulin n'umuntu n'umuprofessional none nimba hariho contrat izo mpari gute izo mpari ni ninde yatanguye kugira interview Paul ni Paulin yatanguye kubicisha muri groupe ya merci beaucoup Binman Boy ndayizi ntiyari kuja nkujya mu manager ujya kimoza mu mugenzi cyane no mugenzi byataye n'umugenzi cyane ntiyari kujya kuri kamera Paul atamutanguye kubera ibintu bigiye ku public
nawe ucuja public kandi azanye kontra nabo bazozanya kontra rero ni kontra ziba zihari rero nibaza ko n'ivy'iwabo tumugabo nta kontra bozana ngaho kuri kamera ngo sinibaza shaka uburyo umuntu avuga ati Jean boza bagateranyana bakagwana bagasekana kandi hariho kontra bashanze bafitanye ntuzi ko bavuze Paul yaravuze ko hariho nani ni azobitwarira mu butungane yego nabo bavuga ati nabo bavuga ati nta kibazo uragenda kubera kontra ziba zihari n'icyandiko igihugu gikorera ku igihugu kirafise amategeko rero ni witwaye naho ntabwo baba bafise kubera ni n'icyandiko kirahari be 50 kirananiye nakubwiye ibintu by'ibirimi by'abanyamahanga bireke kirananiye mugabo niyo zina gihoho ari mu artiste umwe yigeze kuvuga ngo uze kugakata kaanye ari mu artiste umwe yigeze kuvuga ngo murundi umuririmbyi ntiyarakeneye management ntiyarakeneye mu manager pour toi niko bibona umumanager none agitahura kwanza ndagitahura umuntu nibaza ko kurikirana ibintu by'umuririmbyi byose Jean amanaging en general amafaranga cyane deje mu manager niwe essence guhemba bivana na contrat mufita baza entreta bivana nibaza na contrat mufitaniye na manager wawe kuko mu manager contrat ya wewe ya Bad Boy sio mu contrat Empire nico chaze kukubwira rero umumanager sorry umumanager ashobora kuba afite amafaranga cyangwa atayafise n'ibibiri yego ni ideas kubera umuririmbyi akeneye ide cyane gusumba amahera amafaranga birajana nyene n'amahera urabizi nyene clip n'amahera mugo umu artiste ashobora kuba afise amafaranga n'umu artiste nka dufate nka Diamond arahemba manager be yego cyane rero aba bakeneye ko ijya wabitoye ni umumanager nizo idea bakeneye aguhe umuririmbyi wanje merci beaucoup rero ni kandi n'umumanager ashobora kuba afite amahera kandi atayinvestisa muri wewe yego abikora indi migambi yiwe ariko agubwira ati indirimbo ntizoba hit subiramo recording indi ndirimbo ikaze gusumbiye kubera we wase oreille musicale ikaze sana akubwira ati ari ngoma waririmbye burofa rero nivyo umumanager ashobora kuba afite amahera cyangwa atayafise hakuru amahera ari ngaha mu mutwe merci beaucoup donc ko bwawe bivana Jean umumanager jewe ndabakeneye cyane kandi anabafise yego mugabo mfise nabo kandi nibo nkeneye cyane n'abamafaranga ndabakeneye aba boss ndabakeneye amafaranga urazi ko mufungo yego reka rero tugende mu myaka 7 watubwiye ko umaze imyaka 7 7 ans mani ni imyaka myinshi ufite indirimbo zingahe 7 ans mfise hari n'izindi tunyene zitari kuri YouTube nakoze hari nzo ntarasohora zihari nyinshi zose muri rusange like rero zirashika nka 20 kuduga ariko ziri kuri YouTube ni 4 kubera ko ari indirimbo zari kuri YouTube kubera ndakenye byahata aba boss bayazana boss ba manager abantu bashaka gukurikirana indirimbo zawe je nabwe ngo ni peace ndabwe ko ari bategeza gusanga ibiki mugabo umuntu Jean ashaka gukurikirana mu buryo bwiza mbega gusanga hehe hari gima ashaka kuganiriza umuntu agusanga hehe akeneye kuvugisha nyine akavuga ati okay je ni peace numva afite indirimbo ziryoshe sinzi ko dukubita akapela y'indirimbo yamaze gusohoka ni indirimbo iryoshe ifite ama image meza ariko uraraba ibihero kuri YouTube bacari hasi cyane wibaza ko ari kubera si kibazo canje si kibazo cy'abanyagihugu si kibazo cy'abantu bankurikirana ndabashimira no ko babikora bijya nyene bike bijya ndashima byatari rero n'umwanya w'ikintu kugira gishining mu bantu ubundi abantu baba kubera zijya nane uraba kuri YouTube zijya views sizo zituma umenya kuri mu bantu no kubera
hariho sorry Natasha ndamuvuze izina kubera oya ni bon nibeshamo bamuvuze igena umuntu nyene w'abantu Natasha nyene umufungara office kandi sikosa kubera ni kote ya promotion natwe tuyafise twabikora urashobora kubona mu ndwi imwe canke mu misi ibiri emi de view irakwiye yego ariko ugiye mu bantu hari ngoma ya Dojo San na Nande MT number 1 zakwira wa YouTube ifise yakwije emi de view ku munsi umwe mugana ba diaspora aya bijya byo rero ni wowe ubwo rero ni ndiko nyene ndagaruka ku kibazo wambajije ni ama bijya biharuro byo kuri YouTube ni n'amafaranga nje nayo office mugabo mu mitima y'abantu aho mbaye mu kibano feedback ndonka kuri phone nivyo gushima cyane kandi ushatse kuvuga ko aya ma views abantu bafise ba boosting si bose tubarire si bose ariko na boost simbi ni nakubwiye ni uburyo bwa promo kubera urariha YouTube ni nkuko uriha Instagram nkuko uriha barakugira promo tu bonyene n'amafaranga ikibazo hari advantage none cyane gute kandi bavuze ko ushobora kwisanga kuri YouTube mugabo ntuyisange mu bantu ni promo ica mu nzira nyinshi zitandukanye rero urishe YouTube hari umunyagihugu ari nka mu Kirundo adakoresha YouTube mugabo ashobora kuba atabitahura ivyo bintu ariko wewe iyo YouTube hari abantu bari Rwanda baba bitahuye ariko nawe kumwibagira nawe ntibiba bikaze mugabo biba bisaba ko kote zose mugabo abantu bose niho baryohera biba bisaba ko ukora strategies zawe zishoboka tu kubera byose ntoryohera nta muntu aryohera uraryohera abantu araza abantu bakwanga none banya nk'abo ni benshi merci beaucoup yenge ku ma commentaire gene bashaka kurira nkavuga ati nabagizi mugabo nizo kuri Facebook nasanze abantu kuri Facebook batagira ivyumviro nk'ivyo kuri abantu baratandukanye nico gituma mu Burundi dukoresha Facebook cyane Rwanda IG gose yego rero ni igihugu cyose gifise uko gikora tu yego donc muri rusange uvuga uti umwe wese nashaka kugera reka ngaruke rero ku banyamakuru n'aba promoter hariho ikintu iyo wateguye indirimbo ese ko yategura iyo budget yo gucanke ni iki kubera ko hari uburyo bubiri bwo promoting ibintu byawe hariho uvuga uti abaririmbyi banje plutôt aba promoters banje canke abanyamakuru ndafise budget kugira nateguriye budget mu Queen video nkategura umu director nuvuga ngo abantu bose kugira nabateguriye budget no munyamakuru ntegezwa kumutegurira akantu ese kuri wewe hari igihoro vyiyumviriye budget ukayishiraho canke kuraraba imibano hagati y'abaririmbyi n'aba promoters byategezwa gutuma ngo dutuma indirimbo imenyekana ubona ririhe ni cha kintu wishinje uvuga ati ikintu ntaco nshoboye canke niki usaba iki aba journalistes canke aba promoters en général aba journalistes nta kintu kimwe no basaba kubera hariho ikintu bwa mbere n'umutima ego rero jewe ndashaka gutegura budget y'indirimbo audio ikanwa nka 5 video nk'ijya location yarantwaye 5 video irantwara Emilio plutôt rero rero ni urashobora gutegura budget y'ibintu byose promo byose n'abajournaliste wabashizemo amafaranga ni n'ubundi buzima busanzwe niko bimeze agaherera mu nzira rero mugabo wakoze umuziki mwiza hari umuntu ushobora kuwumvisha ugati akarimbo kameze neza reka ndagufashe ku buryo nyene uko nshoboye tu ata amafaranga aravye canke iki ariko n'abaraba amafaranga ntibabuze rero jewe location n'izindi ndirimbo zinshi ni nziza byarangoye cyane nyene biragora mugabo nico gituma nakubwira promoter nta kintu kimwe nopfa ndabasabye kubera n'umutima kandi promoter benshi
singira ndabavugire ngaha ariko benshi n'abagenzi kandi ntibashobora atatunyobwa ataga primus mugabo ikintu je nemera tout d'abord iyo akoze ikintu urazi nka jewe hari igihe nshobora kuba ndandaza ifu y'ubuyi kandi merci beaucoup ego Mana guhezagire amen hari igihe nshobora jewe de nature ndakunda umuntu akora cyane umuntu amaze kuba akora aba yamaze kuganya umutima wanje ikigira kabiri umuntu iyo amaze kuba mbona ko ibintu vyiwe bidafise ntuze byari bifise like nko nkaho ko ariko urakora ibintu byawe ariko biriko birarabwa birambabaza so nagenda ndakubaze ikintu like uravye muri rusange bije yawe est-ce que prochainement nta kuntu wogira approche n'abantu bajya ba promoters ukababwira ati est-ce que ubona ukoresha ingufu zose zishoboka kugira ngo ibintu byawe babe promoting aba promoter nta sino basaba ngo kubegera cyane kubera promoter n'abantu nk'abandi kandi umuntu wese afite choice yiwe yego ari ufite ikintu gikaze abantu bagakwakira tubisanzwe nta mafaranga je mfise nabikubwiye yego ariko icyo nishimikije n'umuziki mwiza tu rero ni benshi n'abagenzi turayaga turahurira ahantu tugasangira ariko urashobora gusohora ikintu bakabyakira uko nyene tu kandi merci beaucoup nkuko uwo mutima ufise si wowe bose bafise yego no rero nta ntushobora guforsa umuntu ikintu niwe tu uramusaba benshi ndabandikira inbox na link ndabarungikira mugabo ntibanazugurura yego rero sishobora kugira uko nijewe tu witeze uko bagufasha siko bagufasha aramandi ntaje bintwaye tu nijewe hari abantu bazi ko bojewe kimwe mu bintu nemeranye umuntu je numva nshaka kubibwira abaririmbyi canke abantu ba promoting abantu jewe umuntu wese kwaje hari igihe wumva nawe vyakuruhishije ibintu uriko urakora ukumva urakeneye quelque chose mugabo tuba turabana iyo quelque chose like umuntu turiko turayaga rero namuze gusapotinze nibaza ko nejo antukejo mugabo hari abaririmbyi iyo bageze ahantu nyene bibagira abantu batanguranye ivyo nawe uramaze kubibona ko bibaho ya ni no mu buzima busanzwe no mu buzima busanzwe barahari ariko ni wewe ni jewe ni wewe n'Imana yawe tu rero kwibagira iyo wavuye nibaza kwibagira iyo wavuye ni kosa ryatari ni hatari rero ni kwibagira iyo wavuye ntubuzi niyo ugiye rero jewe ndazi iyo navuye ndazi niyo ndiko ndaja cyo gituma nta bwoba bw'ikintu ushobora kugira naco rero abo tubanye neza ndabazi kandi Imana ibahezagire n'abansi nabo nyene ndabashimira cyane gose cyane kubera nibo batuma Imana igume blessing rero ibyo uvuze abapromota nta kibazo naco nibo bafite ikibazo mugabo bo je nta kibazo nakimufise ego indirimbo yawe yose asa nshasha yes birasaba ikuye he mu kibano n'urukundo ukundanye n'umuvyeyi ukundanye n'umushushu wawe ukundanye mu kibano turukundo ni byose you know me rero nibyo niyo inspiration nayikuye aho inspire ku ndirimbo yawe ubiravye mu kibano no mu rukundo ducishize ko we hari abantu bashaka kumva indirimbo yawe nshasha indirimbo location my brother if is my image meza indirimbo irimo amajambo aryoshe je nkunda kwibagira indirimbo mugabo amajambo ariko avuga nka yumva titre yayo ni nto yibuka je ndirimbo kaze vibe ya dance gato ivyo binyarwanda mana yo mwijuru ivyo vyongereza mana yo mwijuru ivyo bintu by'ibifaransa wadukoreye akantu abafana ntegerezwa kubera ndirimbira abo me a location baby me a location baby give me location baby you are my patient ndaje nguhe medication nkonorore situation
iyo hola sikeneye affection bega mana uyu mwana ko ndamukunda cyane bikarenga namashaka ko yansanga buri gihe kubw'ubuzima bikanga. Baby me your location. Merci beaucoup. Urukundo rukeneye affection. Sindi mu rukundo je. Mu rukundo. Mukashirimbira abari mu rukundo. Guys, iyo ndirimbo muyumva gute? Abantu baje kumukurikira iyo ndirimbo muyumva gute? Atuka ni biryoshe. Wumva gute? Muri rusange. Indirimbo ama image ko yakoreye ama image meza akaba indirimbo isa neza. Inspiration wavuze ko yikuye mu kibano yikura mu rukundo. Mugabo uravye ngene yakiriwe. As in peace wivuga kwiki. Ntivyari byoroshe. Ndavyibuka muri video ntivyari byoroshe. Muri audio ntivyari byoroshe na gato ariko ndavyakira neza kubera ikintu cyose kirimo inzitizi. Kitegeza kugenda neza. Rero feedback ndiko ndayironka imeze neza. Ndashima iteka n'abantu bakeya cyane. Kidi abantu bake. Abantu 2000 deja bamaze kuba benshi. Nubara ko ari bakeya none. Nubara ko ari bakeya. Bivanye ni na haso nagize nigenda. Bivanye n'igikorwa ndemera ko abantu ari bakeya. Nanje nemera ko ari bakeya kubera uburuhe nagize mwica kintu. Ariko si bake kandi. Ni benshi kubera umuntu abantu nk'ijana bakuvuga ati indirimbo imeze neza mu bujyajya ukacuro nka babiri babivuga n'umutima uwo bavuga ati ikintu kimeze fresh babiri ni benshi. Okay. Bagira batugonge turafuye. Okay. Ku bantu rero batarayikurikira nizahe mbuga ukoresha kuko navuze ni peace mugahavye narinzi neza jaba nivugiye izina ndamuziko mugabo ndeske ni vya vrai niyo ni peace ukoresha page canke niyo Facebook niyo ntuzokoresha our platform ni peace TikTok IG Facebook Snapchat platform digital zose ni peace. Ni peace. Why ni peace? Why ni peace niyo nizige Pacific. Niyo nizige Pacific ni zina abavyeyi ni zina abavyeyi banyise naco nahinduye ko cyane bya bindi nguzamva ngo bitwa ngo ba bya bintu nyine usanga murabizi ariko jewe ntaco nahinduye niyo nizigiye Peace Pacific Nape. Amahoro cyane. Amahoro. Ni kubona tutogera tubwiye abakunzi bawe. Menga twabivuze byose ariko no gushima iteka n'abantu kubera abantu n'ivyo bintu. Rero no gushima nuko basaba babandanye babikora basupportinga nkuko basanzwe babikora n'ababosi barakenewe cyane. Abantu ababosi uvuze ababosi I mean ndabyumva umufungo. Merci beaucoup. Nipise katugushimira. Namwe ndabashimiye kwa aka kanya mwampaye. Ego. Imana ibongere umugisha. Amina.